Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya pemirsa Arin Tanti. Di sini saya sedang bersama salah satu konsumen Habatop. Dengan Bapak siapa? Nama saya Bapak Hanif. Dengan Bapak Hanif. Alamatnya? Alamatnya RT 3 RW 2 Sitasari Cipari Cilacap. Mohon maaf Pak, dulu Bapak itu punya keluhan apa ya Pak? Keluhan saya banyak Mbak. Keluhan saya pusing-pusing kepala, terus pegel-pegel badannya, terus sering letih. Alhamdulillah setelah saya minum Habatop, terus secara teratur ada perubahan sedikit demi sedikit. Alhamdulillah untuk sekarang bisa seperti biasa semula. Iya. Itu pusing-pusingnya berapa lama Pak? Mungkin Bapak bisa memperkirakan dari bulan apa atau memang sudah lama sekali? Pusing-pusing saya setelah dirasakan ya kurang lebihnya udah 3 bulan Mbak. 3 bulan. Ya. Ada darah tinggi atau apa Pak? Tidak. Tidak ada, cuman rasanya itu pusing terus gitu. Rasanya ya? pusing kalau habis bekerja, terus pusing, badan pegel, sering sampean letih rasanya. Alhamdulillah tapi setelah saya dengar dari radio katanya ada obat Habatop, setelah saya minum Habatop, alhamdulillah penyakit yang saya derita alhamdulillah sekarang sudah bebas. Alhamdulillah ya Pak. Sampai berapa botol Pak habisnya Pak? Baru saja saya minum 1 botol. Setelah saya minum 1 botol, badan saya sudah terasa enak, pusing-pusing juga saya sudah hilang, pegel-pegel juga sudah hilang. Alhamdulillah sudah seperti biasa semula. Ya, itulah pemirsa pengalaman dari Bapak Hanif yang sudah merasakan manfaat positif setelah mengkonsumsi Habatop. Dan Habatop itu sangat bagus sekali untuk menjaga daya tahan tubuh bagi penderita penyakit pusing-pusing, darah tinggi, asam urat, mah, kolesterol, dan lain-lain. Ya, buat para pemirsa yang mendengar suara saya, barangkali punya keluhan seperti saya, silakan saja untuk minum Habatop secara teratur. Mudah-mudahan dengan izin Allah penyakit Anda akan hilang seperti saya.